Belɛid At Ɛli. Taqsiṭ imi isemma Afellaḥ, yefka-yas-tt-id i le père d'Exel ass n 21 n yunyu deg useggas n 45. Iruḥ yiwwas yiwen ufellaḥ ad issefqed ɣef tebḥirt-is. Yaf-n yiwen la s-yekkat agejdur i kra n wayen yesɛa n lebṣel. Yaf-it dɣa akken kan yeččur tacekkart. Ala lebṣel-nni tebɣiḍ ay ul. Yebda la yettaččar tis snat. Annaɣ ay axeddaɛ, ay axeddaɛ n Ṛebbi, ay ameɛfun ben meɛfun, ay amakṛaḍ, a ziɣ-nni d kečč i yefkan tawaɣit i tebḥirt-iw. Arǧu kan ad ak-mleɣ ay aqjun. Irfed-d sakin tasalalt, yeṭṭef-itt-id di lǧiha, yekker ad as-yefk tiɣrit s aqerru. Winna yezzi-d ɣer-s, yerfed ifassen-is, yenna-yas: "Arǧu, arǧu a sidi, arǧu di leɛnaya-k, ad ak-iniɣ. Waḥeqq Sidi Belqasem, waḥeqq Ccix Muḥend Uceɛban, waḥeqq kra yellan d aɛessas, ma ukreɣ-k, ma usiɣ-d akka akreɣ, ma yella di ddehn-iw yakk akka akreɣ." Dɣa afellaḥ-nni yebded am win iṣerɛen. Yebded la yettxemmim. D targit i ttarguɣ, neɣ d tiselbi i selbeɣ? Yenna-yas: "Amek? Ma tukreḍ-iyi? Ma tebɣiḍ ad iyi-takreḍ? Ad k-yenɛel Ṛebbi ay uday! Ihi, d acu i k-id-yewwin ɣer dagi?" "D acu i d-yewwin? Arǧu, arǧu, tura ad ak-d-ḥkuɣ. Ruḥeɣ-d seg llin la d-leḥḥuɣ d ubrid-inna usawen, di nniya-w, armi d-yewwet waḍu annect-ilat. Dɣa ɣliɣ, grarbeɣ-d, la d-ttegriribeɣ, la d-ttegriribeɣ, armi d-wwḍeɣ ɣer dagi. Ahat a wi yellan." Ya, muqel, muqel kan meskin. Ay irbeḥ a sidi. Atan d aḍu i k-id-ideggren ɣer dagi. Yirbeḥ. Lameɛna, i lebṣel-agi, d acu i t-id-iqelɛen? Lebṣel? Dɣa mi d-yessegrareb waḍu, ttaṭṭafeɣ di tbeṣlin, tin deg d-ṭṭfeɣ ad d-qleɛ, tin deg d-ṭṭfeɣ ad d-qleɛ, armi d-qelɛet yakk. A wlidi, ad yili Ṛebbi yid-k. Ay ameɣbun. Ṣaḥa, atan isegrareb-ik-id waḍu. Di syin tettaṭṭafeḍ di lebṣel. Iqleɛ-d, ṣaḥa. Lameɛna, i lebṣel-agi, d acu t-yerran ɣer tcekkart? Winna yessusem. Yessusem, la ikemmez tamart-is. Yeskad ɣer tcekkart-nni ladɣa. Armi d taswiɛt, yenna-yas: "Din i yi-d-tufiḍ bateɣ."